para habaib, para syaraif, para alim ulama, yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati, para asatidah, guru-guru pondok pesantren Nurul Iman, yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati, jamaah pengajian pondok pesantren Nurul Iman, rahimakumullah wa hafizakumullah. Kita bersyukur kepada Allah di mana semua kita dikumpulkan Allah di dalam majelis ilmu seperti ini, karena menuntut ilmu ini sebenarnya adalah pekerjaan yang sangat berat. Ini digambarkan, sudah sama kita maklum, oleh Nabi Musa sendiri, di mana Nabi Musa ini kalau memasang kopiah, ini rambut sidin itu menembus ke kopiah itu, saking kerasnya rambut Nabi Musa alaihissalam. Nah, ini Nabi Musa sendiri berucap ketika menuntut ilmu mencari Nabi Khidir, di mana kata Allah, wahai Musa, ada yang lebih alim dari engkau. Di mana orangnya? Di sini-sini. Lalu Nabi Musa mencari orang itu untuk menuntut ilmu. Apa kata Nabi Musa dalam surah Kahfi? Laqad laqina min safarina hadza nasaba. Kita temukan perjalanan menuntut ilmu ini nasaba, susah payah. Jadi menuntut ilmu ini jangan pian anggap ringan, susah payah. Mudahan kita dapat ilmu na manfaat beratahan. Kemudian salawat dan salam selalu kita hantarkan dan pasrahkan kepada junjungan alam, junjungan kita Nabi besar Sayyiduna Habibuna wa Syafi'una wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, beserta seluruh keluarga beliau, semua sahabat, para kerabat, para pengikut beliau, tabi'it tabi'in ila yaumiddin. Di dalam kitab Bidayatul Hidayah ini sambungannya sepanjang hari janganlah engkau membuat sesuatu kecuali pekerjaan yang dapat memberi manfaat bagi akhiratmu, atau sekurang-kurang melakukan pekerjaan yang bermanfaat bagi kehidupanmu di dunia ini yang engkau tidak dapat lari daripadanya, dan engkau berhajat kepada menggunakan manfaat dunia ini untuk mencari pahala akhirat. Nah, jadi kita ujar kitab Bidayatul Hidayah, amun andak hidup ini berberkah sepanjang hari, jangan kita membuat sesuatu apapun kecuali pekerjaan yang dapat memberi manfaat bagi akhiratmu atau duniamu, atau dunia semata-mata asal ada manfaatnya. Di mana kaina dunia yang kita dapatkan itu kita gunakan untuk mendapatkan pahala di akhirat. Jadi kada boleh menganggur hidup nih. Harus ada kita itu minimal pekerjaan yang kita lakukan ini mendatangkan pahala untuk akhirat. Kemudian apabila engkau tidak mampu melaksanakan kewajibanmu terhadap agamamu, ketika engkau bergaul dengan manusia, ataupun engkau tidak selamat daripada membuat maksiat, maka hendaklah engkau beruzlah. Nah, minta kita nih umpama apabila bermasyarakat, apabila kita bakal kawanan, kita kadang mampu melaksanakan kewajiban, kada kau sembahyang wil baka kawanan lawan bubuhan yang itu hendak baudu, maaf ya kan baudu mesti masuk surga, kayak bubuhannya nang kada baudu tuh masuk surga
Nah, kada mampu kita melaksanakan kewajiban terhadap agama, atau ketika engkau bergaul dengan manusia, ataupun engkau tidak selamat daripada membuat maksiat. Bila kita bergaul nih, nah kada lepas dari maksiat di situ. Bila kita ini bakal rubut kena, kada ada jalan lain nih menyabu gawian. Kada ada jalan lain ini bilanya bakawanan ini kada turun sakulahan. Nah ini akibat pergaulan, akibat perkumpulan itu apa yang terjadi yang harus kita lakukan. Maka hendaklah engkau beruzlah. Kita kada selamat lagi di kampung nih, kitanya. Jangan memadakan orang yang kada selamat, itu sombong. Ini dia rusak beratan di kampung ini, baik aku bawa uzlah, berarti seorang yang kada rusak. Berarti seorang yang baik ngarannya. Kada boleh juga itu. Ini gara-gara ada aku di kampung ini lalu orang rusak, lebih baik aku menarik diri. Itu dong bujur. Nah, ini si kitanya ini bilanya bergaul kada selamat. Kada selamat kita. Macam-macam dosa yang dilakukan apabila bergaul. Maka ini pilihannya kada ada jalan lain kecuali engkau itu beruzlah. Apa beruzlah ini? Mengasingkan diri daripada orang lain. Nah ya kada bawa kawanan lagi nih di rumah aja. Sekalinya 5 bisian handphone di rumah, sama aja bergaul gitu. Nah beruzlah. Karena orang beruzlah ini, ujar Imam Al-Ghazali, kelebihannya, ini kelebihan dulu. Orang ini kada bergaul lagi, ada kelebihannya, ujar Imam Ghazali. 1, taparrug lil ibadah wa tafakkur. Lapang kita beribadah dan lapang kita ini bertafakur, membaca diri, merenungi banyaknya dosa kita, banyaknya taksir yang sudah kita lakukan, banyaknya kekurangan kita. Ini ketika kita kada bergaul, ujar Imam Ghazali, kita lapang untuk beribadah dan bertafakur. Ini kelebihan uzlah. Nah asal orientasinya si hamba ini ibadah. 1 kelebihannya orang yang kada bergaul nih, lapangnya. Hendak 8 rakaat ke sembahyang duha kada ada mengganggu. Hendak 12 rakaat ke sembahyang duha kada ada menangati. Coba mun bergaul. Hendak sembahyang duha kada kawa ini 4 rakaat, 2 rakaat gin alhamdulillah kan apa kawan mah hadangi udah. Hendak mau unjun. Nah ada kawa. Nah ini kelebihan uzlah. Jadi kawal kita lawan Tuhan, lapang kita ibadah. Hendak 2 juz ka mengaji Quran, bakal ada bakawanan lagi. Hendak berzikir kah, hendak bersalawat kah, hendak dalail mulai awal Senin sampai akhir Senin, mulai Selasa, Rabu dibacai sekali duduk, ada jadi masalah. Karena keistimewaan beruzlah itu ujar Imam Al-Ghazali, tafarruq lil ibadah wa tafakkur. Ini 1. Yang kedua, ujar Imam Al-Ghazali, kelebihan daripada beruzlah itu adalah at-tajannub minar riya. Kita selamat dari riya, wal ghibah memandir orang, wan namimah dan adu domba. Siapa nang digibah lagi seorangan, mun hendak bepandir dicaramin bener eh. Nah jadi orang nang uzlah ini steril dari dosa gibah, dari dosa riya, dari dosa namimah, adu domba. Kada lagi nang diadu domba ini. Kenapa? Bau jelah udah. Karena orang nang katuju adu domba ini karena ada pergaulan. Nah kita kada ada bergaul lagi, kada ada ini potensi untuk adu domba, potensi riya kada ada. Siapa nang diagakakan seorangan? Potensi gibah, siapa nang dipandir? Nah ini keistimewaan orang-orang uzlah.
Yang ketiga, orang uzlah itu al-khalas minal fitan. Orang itu selamat dari fitnah. Kadang-kadang fitnah lagi nih, seorangan aja lagi di kamar, apa nang dipitnah ini. Yang kedua, wal khusumah, selamat daripada permusuhan. Lawan siapa bakal lahir lagi ini. Nah, ini keistimewaan uzlah. Yang keempat, ing kita anit tam'i. Orang itu bila sudah uzlah, putus dari tamak lawan makhluk. Kada berharap lawan makhluk lagi nya. Di kamar aja, di rumah aja. Kalau nya orang ini ada tamak muncul lawan makhluk, berarti orang itu kada uzlah. Nah, ini keistimewaan ujlah nang jar Imam Ghazali tadi. Amun kita ini sudah kada selamat lagi, maka nang pilihan terakhir adalah hendaklah kita beruzlah. Berapa sudah tadilah? 4 kah? Nah, kalimat ujar Imam Al-Ghazali, ujar para ulama juga, keistimewaan daripada uzlah itu adalah al-khalas min musyahadatil hamqa wa su'il khuluq. Kita lepas dari menyaksikan orang-orang bodoh dan orang-orang nang jahat akhlaknya. Kada ada lagi pun kada berakhlak, kita seorangan. Kada ada lagi pun melihat orang-orang kada pintar, kada ada lagi, karena kita sudah asik antara kita dan Allah. Itulah faidah orang beruzlah. Tetapi ujar Imam Ghazali pulang, ada pulang kerugian orang nambah uzlah ini. Orang nambah uzlah nih, mereka kada hendak berkawan lagi di kamar saja, kada hendak bergabung lagi nih. Ada juga kerugiannya. Apa kerugiannya yo? Pawatu faidati ta'lim wa ta'allum. Orang itu sudah kehilangan mendapatkan keistimewaan belajar atau mengajar. Nah, kita kan kalau uzlah belajaran ini, ya, ini harus berkumpulan, harus bersosialisasi, dan belajaran ini pasti bertamuan. Ada nama ngantuk, ada nama kada pintar, ada nama akhlaknya kada baik. Itu kan apa? Itu sudah hukum adat orang yang kada beruzlah. Nah, cuman keistimewaannya kita dapat pahala. Apa pahalanya? Lebih afdal daripada orang beribadah 1000 rakaat. Nah, ini jadi kada rugi juga. Cuma orang beruzlah kada dapat ini kenanya. Kada kau mengajar lagi nya, kada kau belajar lagi. Satu kerugian orang uzlah nih. Nang kedua, pawatun naf'i wal intifa. Orang beruzlah itu kali kehilangan udah memberi manfaat lawan diberi orang manfaat. Kada lagi nya, ini seorangan aja memberi orang manfaat, kada kawa dimanfaatkan supaya ini diberi manfaat pun kada kawa. Jadi memberi dan menerima manfaat kada ada lagi orang yang beruzlah itu. Mudahan kita dapat rahmatnya Allah. Nah, amunnya ada jadi anujar orangnya beruzlah, tapi bayar didatangi hakun memberi banyak, itu kada beruzlah orang minta itu mencari duit. Ini kada ada lagi memberi manfaat, kada diberi manfaat, kada kawa orang beruzlah ini. Amun masih sirinjer beruzlah ini di gunung, bailang orang sebuah bes, ya Allah, hantep benar kabubur bayak dibawakan orang, itu masih memberi manfaat ngarannya. Ini supaya paham pian ini nah. Jadi kerugian orang beruzlah itu kada kawa memberi manfaat, kada kawa diberi manfaat. Yang ketiga, orang beruzlah ini kerugiannya adalah pawatu fadailil a'mal, kehilangan keistimewaan amal. Mengabulkan hajat orang itu amal yang paling ganal pahalanya. Membantu orang ini paling afdal pahala. Membantu orang, nah banyak kalau putar amal-amal ini banyak.
Jadi orang ini kadada lagi mendapatkan padilat amal. Nang keempat pawatu ihtimalil adza, kehilangan pahala ganal. Ihtimalul adza, apa itu ihtimalul adza? Menyandang perbuatan buruk orang lain. Ini kadada lagi, ini seorangan. Siapa yang berbuat buruk lawannya? Nah kalau kita kada ujlah, ini ganal pahalanya ihtimalul adza itu, yaitu kita sabar atas perlakuan buruk orang lain. Karena pahalanya, cuma jangan dicari-cari ini. Jangan ada orang berlaku buruk lawan kita, kita sabar, kita kada melawan, kita tetap rendah hati, ganal benar pahalanya itu. Nah inilah tugas orang nang kada beuzlah. Nah kemudian ujar Nabi, sayati zamanun, datang kayak nejar Nabi masa apa? La yaslamu salima yaslamu li dinin dinuhu illa man parra bidinihi min qaryatin ila qaryatin wa min sahiqin ila sahiqin. Datang kayak nejar Nabi masa di mana masa itu seseorang kada selamat lagi memiliki agama ini. Jadi agama seseorang ini di masa itu kada selamat lagi, kecuali nya lari membawa agamanya. Kemana lari membawa agamanya? Ke gunung-gunung, ke lembah-lembah, hanya selamat. Kalau ini berkumpul, berkarubut manusia ke tengah kota, ke tengah orang banyak, akan hilang agamanya. Ada masanya itu jar Nabi kena. Lalu sahabat bertakun, kapan masa itu ya Rasulullah terjadi? Seseorang ini agamanya kada selamat lagi, kecuali nya lari membawa agama itu ke gunung-gunung, ke lembah-lembah. Kapan masa itu terjadi wahai Rasulullah? Ujar sahabat. Apa jawaban Nabi? Idza lam tunalil ma'isyatu illa bima'asillahi ta'ala. Apabila kada kawa lagi dimiliki kehidupan nang layak ini, kecuali jalan maksiat kepada Allah. Nah itu masanya kayaknya. Jadi orang ini amunnya hendak sugih, kada kawa sugih, amun kada maksiat jalannya. Orang ini kada kawa berduit banyak, amun kada maksiat jalannya. Jadi bila hendak banyak berduit, maksiat jalannya. Bila hendak hidup layak, maksiat jalannya. Bila nya kada maksiat, kada kawa berduit, kada kawa hidup layak. Itulah masa di mana agama ini kada selamat lagi, kecuali kita lari membawa agama ini berjauh dari perkumpulan orang-orang ramai. Dan masa ini jangan tetamu kita. Jadi kayaknya tuan guru kah? Kada tuan guru kah? Liwat jalur bermaksiat, liwat tuan gurunya itu hanya ini berduit. Amunnya kada liwat maksiat, liwat jalan tuan gurunya kada kau berduit juga. Ini masanya kayaknya. Sampai ada Nabi menyabdakan, manusia laki-laki ini dinyatakan Nabi laki-laki, ini kayaknya masanya akan jadi durjana. Kapan orang ini jadi durjana? Alayadi zaujatihi, bisa di tangan bininya jadi durjana. Dahulu lagi belum berbini, ini bukan hamba durjana, hamba baik. Bisa di tangan umma abahnya, au kamakal, demikian sabda Nabi. Di tangan kawitannya jadi durjana. Di tangan akaribihi, kalau kerabat keluarganya, di tangan tetangga-tetangganya jadi durjana. Penyebabnya apa? Satu hal aja, yu'ayyirunahu bil faqri. Mereka ini selalu mengaib-aibkan dengan kefakiran. Mana ikam nih? Kada berduit kayak orang lagi, kayak apa juga ikam nih? Nah kawitan mbak hilang hingga kayak itu, mbak hilang jangan kayak itu. Tadang ram habar di pulang pisau aja merampok. Bini kayak itu juga, mah abahnya jar aku asama nyasal belaki ikam nih. Jaka semalam si anuhan aku tarima berduit benar nyewe ini.
Melabaram kada lawas laki aluh ini bandar sabu ini kayaknya masaknya ada kayaknya hilang agama. Satu hal yang menghilangkan agama ini yu'ayyirunahu bil pakri, diaib-aibakan keluarganya urusan masalah kepakiran. Maka wajah ini di Kapuas nih nah mudil mulai udah berlumba-lumba baharatan dunia. Lain di Kapuas nang di sini pang Kapuas nama pakamanakah sehingga ada di jalan kayaknya kecuali bermaksiat. Nah amun kayak ini minimal asalnya perkumpulan kita itu memiliki 100 sikung, kita kurangi 100 tuh minimal dahulu jadi 75. Jangan kasih itu kamari lagi kita nih bakal kawanan. Atau kayaknya sudah habis tugas kita bakawanan, misalnya saruan pengantin sudah makan, sudah membuat amplop, jangan berukuk lagi di tengah pengantin tuh bulik aja lagi. Amun tia disarang gibah, amun tia disarang fitnah, amun tia kita disarang ria, ujub dan sebagainya. Ayo aja kita ke pasar kalau sudah habis tuh tukaran, jangan berdungkung lagi melihat dagang obat. Amun tia kada selamat agama kita. Dan kita selamat beretaan. Nah kita terus akan mulang. Jelas kita terus akan mulang. Dan itu adalah yang terlebih baik bagimu. Nah ya ini tadi. Jadi kita nang akhir zaman ini kada usah lagi nang talalu hayal. Apa tugas kita kayak arisan. Nah yasinan sudah membaca yasin, sudah bertahlil, sudah makanan, jangan dudukan lagi nih. Bekuncang sudah juga, bulikan aja lagi. Kenapa? Sebab karena setengah jam jalabihan dari itu muncul kayaknya gibah ini nang dipandir, fitnah ini nang dikamukakan, agak ini nang ditampayakan, sukses orang lain dikisahkan. Sehingga nang kada sukses kita kada cut inya, kada lawas bulik bedahulu inya sandal kawan nampak buting di bunyi bulik. Nah amun kayak ini udah masaknya kada kawal lagi ya. Nah mudah-mudahan kita selamat beretaan. Maka disitulah letaknya keselamatanmu, ujar Imam Ghazali. Keselamatanmu di mana letaknya? Di uzlah. Dan apabila was-was selalu datang menarik hatimu untuk membuat perkara-perkara yang tidak diridai oleh Allah, ketika engkau beruzlah, maka hendaklah engkau tidur, dan inilah sebaik-baik keadaanmu. Nah jadi amunnya pina macam-macam pikiran, pina macam-macam hendak nang kada bagus kelakuan, bau guring dah. Sakanya bayi bangun di mama ibini pulang guring pulang kita nampak. Ini bau guring. Coba jangan pang minum CTM, keracunan kena. Bawa guring. Jadi di akhir zaman ini ternyata menurut Imam Al-Ghazali guring ini adalah sebuah ibadah nang abdal. Karena padangan guring kada bamamai itulah. Bini kita tuh punya guring mah lapang sedang becatur. Nama mamai kada ada. Baya pina kelihatan pina mailan gesak jere anu simpuni caturan kayaknya aku bini mabamai pulang ini kayak ini bini baik guring terus. Guring weh ini abdal. Dasar benaran zaman weh inilah yang paling abdal ini guring zaman weh ini. Ya nang bubuannya ini pengajian itu guring. ini yang paling abdal. Soalnya amunnya tabangun kayaknya mengganggu kawan. Baik guring. Allah karim. Mudahan dapat ilmu manfaat kita beretaan. Dan karena sudah menjadi pegangan kita dalam kehidupan ini, dan guring ini pian oleh para ulama jangan dihina. Karena guring ini satu-satunya media kita bisa bertamuan Nabi, bahkan bertamuan Tuhan. Jadi jangan dihina juga nang guring nih, digarak jangan kalau nyerahkan bertamuan Nabi terganggu. Biar hasil itu baliuran nih, jangan digarak sampai bulikan. Bujuran, karena kita nih amunnya dalam jaga ruh kita kada mampu melihat Nabi.
Makanya kita ini diandak di akhir zaman hidup, kada diandak sebagai sahabat Nabi, karena didesain Tuhan ruh kita kada mampu melihat Nabi waktu jaga ini. Nah, caranya supaya ini ruh kuat, kita masuk ke dalam alam malakut. Di mana letak alam malakut itu untuk kita? Ya guring. Makanya banyak nang bertamuan Nabi itu liwat Nah, makanya bebannya nang guring-guring nang bertamuan Nabi sako. Hendak bertamuan Tuhan bisa kalau boleh, kalau bertamuan Tuhan lewat mimpi boleh. Imam mazhab gin bertamuan Tuhan 99 kali sih dia bertamuan Tuhan. Imam mazhab cari kena imam siapa, Imam Syafi'i kada ada lah. Nah, cari aja antara Imam Hanafi, Imam Hambali, lalu Imam Maliki. Cari kena. Ini supaya ada PR-nya. Nah, minta. Lalu ujar Tuhan ulun betakun Tuhan nah. Napa keistimewaan ulun nih jadi bertamuan pian tarus dalam mimpi, minta aja tuh. Ujar Tuhan tahulah bikira atikal Quran, membaca Quran katanya. Lalu ujar sidin bipahmin atau bigiri pahmin, rupanya sidin bisi murid ada nang ada paham dia tahu baca aja Quran. Khusus untuk orang yang paham lawan Quran aja kah Tuhan dapat fasilitas melihat pian di dalam guring, atau nang kada paham sama fasilitasnya? Dijawab oleh Allah, oleh Tuhan. Ujar Tuhan bipahmin atau bigiri pahmin, paham kah kadakah orang senang membaca Al-Quran berpotensi waktu tidurnya berjumpa dengan Allah. Oh, ini ada kita ini bulan Ramadan jus ama gini belum tentu tuntung pandir ketuhanan darus pandir ya jadi hantu tuh akhirnya kalau Tuhan. Guring ini, dengan guring kita bisa bertemu orang-orang saleh. Oh, dia nang kau di karamputakan guring nih. Aku jar hajar bertamuan Abdul Qadir aja. Mau nyambut Abdul Qadir, syekhnya tak tinggal Abdul Qadir orang mana aja orang Besarang ah. Liwat mimpi ini. Makanya para ulama itu bila hendak guring ini mereka gembira. Kenapa? Karena mereka berharap dengan guring itu bisa berjumpa dengan salafun saleh. Ada kita ini takutan guring, kenapa? Bila guring disasai harimau. Jadi sini indah benar guring. Karena kalau pinangku mengaruh sedikit datang macan dalam guring. Bilang tak kami di Salawar buka. Ini lain pulang. Karena jiwanya sudah jiwa harimau, makanya nang datang harimau. Ada bibinian nang di belakang tuh kisah nang di patu ular aja mimpi. Kehendakan belaki sakong itu juga. Kamana bukanya tadi jar nang menafsirkan ke mimpi itu hendak tuh hendak belaki itu mapaka kiri pang ularnya buka di mimpi tadi aja bah jar orang jakanya mapaka kanan balakas ada nang datang nih ulun lumbur aja jar kakan memaksa itu lain pulang aja kita terus akan liwat guring inilah jalannya liwat guring. Dan kita nih diberi Allah karunia bisa bermimpi dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Diguring pangharapan lagi kita nih hendak bertamuan nang waktu hidup nih nah. Momnya kada sing guringan kada sing tak bertamuan nam. Jadi makanya pian yang babulikan ini guringnya lagi. Ya Allah karim. Aja kita terusakan. Jadi baik guring Yersiden. Apabila kita tidak mampu mendapatkan keuntungan dan kemenangan, maka biarlah kita ridha dengan lari dalam mencari keselamatan. Risikonya kita lari aja lagi. Maksud lari itu jangan begaul lagi dah. Maka bila ada begaul lagi ini macam-macam kena. Karena memang ganggu kita ini ampat. Dari apa? Dari kita ini diciptakan Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. 4 hal nih mana mengganggu kita. Itu baca kayaknya dalam kitab Minhajul Abidin. Minhajul Abidin. Syarah daripada apa di Sirajul Talibin Imam Ghazali juga. Itu mengganggu kita nih sehingga kita kada jadi makhluk ibadah.
Di antaranya satu, diri kita seorang. Kayak apa caranya ini mengantisipasi? Dua, dunia. Tiga, makhluk. Empat, syaitan. Nah ini bang. Nah kita memutus dari itu ujlah. Nah risikonya kayaknya ada. Rajaki modelnya kada jalan lagi, karena jalur rajaki ini dari persahabatan. Kita menarik diri. Nah kayak apa caranya ini? Nah kayak ini jadi Imam Ghazali untuk menguatkan tekad kita untuk lari dari makhluk ini. Nah ini lain pulang itu pembicaraannya. Dan intinya berisiko kita nih. Jangan tapi begaul lagi sudah. Disortir dah kakawanan ini. Amun kita hendak selamat hidup di dunia. Amunnya banyak pergaulan, banyak juga fitnahnya, banyak juga pamandiran yang kada baiknya. Maka alangkah hinanya orang yang dapat menyelamatkan agamanya. Maka alangkah hinanya orang yang dapat menyelamatkan agamanya dengan menggugurkan dirinya. Karena tidur adalah saudara mati yang bermakna pengangguran hidup dan mencontohi kelakuan benda-benda yang jamin. Umajar sini amunnya sudah puncak keselamatan nih, guring hina benar udah alam nih. Amun itu udah keputusannya baik guring hina benar udah itu. Amun pilihan untuk keselamatan kada ada jalan lain lagi. Minto tuh maksudnya. Nah, rusak benar sudah lingkungan itu. Kenapa? Karena bila kita guring, kita ini kedudukannya sama dengan benda mati. Nah guring ini pun ada hukum guring nih. Ada guring ini hukumnya al-karahah, makruh. Artinya amun kita kada guring berpahala, amunnya guring kada berdosa, cuma hukumnya makruh. Jadi ketika kita kada guring di sini, kita dapat pahala bejaganan. Kapan naumul karahah ini hukumnya guring itu makruh? Kapan? Satu, ba'dal asri. Nah, mbak asar nih. Lalu kita kada ada guring mbak asar nih, berpahala tuh. Kenapa? Karena bilanya kita guring hukumnya makruh, tapi kada berdosa. Tetapi bila kita kada guring mbak asar, hukumnya dapat pahala. Ba'da subhi sama nih himbah bersubuh. Nah cuman jangan dikecam juga orang guring himbah subuh. Kenapa? Ini hukumnya makruh aja kada haram. Tapi nya kita kada guring himbah subuh maka dapat pahala. Himbah bersubuh. Amun pian bang guring jam 3 himbah tuntunan Piala Dunia sampai jam 10 itu haram. Subuhnya kada ada. Ini kan himbah sampai yang subuh, lalu guring hukumnya makruh, tapi kada berdosa. Nah kemudian lagi ba'dal maghrib. Jadi 3 waktu nih Pak. Ba'dal asri, ba'dal subhi, ba'dal maghrib. Maka guring orang di situ hukumnya makruh. Lalu kita itihi sepanjang perjalanan kita. Kada ada kita guring hingga asar. Kada ada guring kita hingga maghrib. Nah dapat pahala sepanjang hingga asar sampai masuk waktu maghrib. Terus kita dapat pahala sepanjang hingga maghrib sampai masuk waktu isya. Berpahala terus nih. Sekalinya sambuting kita hingga subuh. Nah pintangan situ cuma ini 2 lawan 1 masih manang lagi. Minta masih manang lagi. Ini banyak sakuna himba subuh nih guringan sakuna sini nih. Nah makruh itu. Ada lagi guring itu hukumnya sunat. Naumul kailulah ngarannya. Guring kailulah. Ada nama mandakan guring kailulah ini sejam sebelum masuk zuhur. Ada yang menyatakan guringnya itu hingga zuhur tetap masuk kailulah. Kenapa garang? Tujuannya supaya malam kawa ibadahnya sigar. Itu tujuan guringnya. Cuman pintangan guringnya, guring itu kailulah. Nah berpahala tuh.
Ada pian guring juga yang bejuhur supaya malam ini sampai ke subuh karena tuntunan Piala Dunia. Nah, lain pulang itu, lain pulang. Ada guring ini hukumnya haram. Haram guring. Kapan ini terjadi? Idza nama waktu salah. Apabila ini guring sedangkan sambahyang masuk waktu. Walam yatayakkan ya. Fi naumihi yastaiqidhu fi waqtihi. Inya kada yakin tabangun masih di dalam waktu sembahyang. Misalnya nih orang nih azan zuhur, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah masuk zuhur, mau absiden kada kawa ditahani panjang luang muntung kada libar lagi, makanya sunio. Umah ini amunnya aku niku karasi bejuhur bisa bakunut aku. Kada anu nih, kada pukos sama yang juhur. Aku baik guring, tapi amunnya guring kada yakin nih bisa maghrib penanya ta bangun dua sambayang kada. Juhur lawan haram guring tak kada yakin. Nah biar aja udah bakunut kasudah sahwi kena sambayang juhur kita hanya guring. Tapi biasanya ya udah sambayang sigar. Lihatin usia ini karena kebanyakan hantu iblisnya, bila udah para sambayang barat awak hendak guring lah, muncul pangulir lah, muncul auran lah. Himbah udah sambayang nang barat hantu kada ada lagi di utak. Ini bubuan ada nih pangorangnya. Nah jadi bila guringnya ini kada yakin bahwa ini cagar bangun di dalam waktunya, haram guring itu. Tapi amun aku guring lah juhur ini nak guring, aku tak bangun kena 2:30. 2:30 masih waktu zuhur, kada apa-apa aja guring, kada haram. Nah, adapun naumul wajib, ada naumul wajib, guringnya wajib guring hukumnya. Ya apa ini bilanya bangun jadi haram, guring malah wajib. Nah apabila inya bangun bermaksiat, nah wajib guring itu. Soalnya bilanya inya bangun ini mencuntan jagarnya, baik minum CTM ini misalnya tuh, nah wajib itu guringnya. Atau bilanya bangun orang ini menampilin kakawitan nah wajib guring itu, padangan guringnya kada menampar dulu kawitan. Itu wajib guringnya macam-macam hukumnya. Ada naumul jais garanya guring boleh, artinya boleh ini kada ada hukum apa-apa. Kayak apa? Kan naumil adat seperti biasa aja nang pian guring itu. Nah di luar dari nang kita bicarakan. Aku anak guring ha dahulu bubuhannya lajar, yang be isane mata ngantok boleh itu. Nah tapi jais nang boleh ini bisa menjadi sunat, bisa menjadi wajib dengan niat kena pula. Jadi sahaja ku guring, apa niatnya? Mengistirahatkan seluruh batang tubuhku dari maksiat kepada Allah. Salamanya guring kada maksiat. Maka berbalikannya bila kada maksiat berarti taat. Jadi sahaja ku guring dengan niat memelihara mata dari memandang nang haram, memelihara muntung dari berbicara nang haram, memelihara telinga dari memandang nang haram, memelihara anggota tubuhku dari perbuatan-perbuatan yang diharamkan Allah. Lalu guring, berapa guringnya lawasnya, salawas itulah dia berbuat taat kepada Allah. Soalnya orang ini bilinya bangun kena lalu aja duduk di palatar mencari bibinian nang induknya handap baik guring. Soalnya bila orang ini bangun kena muntungnya nih lalu berpandir dusta aja baik guring. Nah selama guring kita terpelihara dari maksiat itu, jadi minimal kita malam kah siang kah bila hendak guring berniat sahajaku guring memelihara batang tubuhku dari bermaksiat kepada Allah. Selesai. Jangan kita sahajaku guring dia supaya kuat beribadah. Kalau bakar ramput baya bangun mesti kuat beribadah nang apa? Subuh aja malandau.
Jadi sahaja ku guring, melepaskan atau menghindarkan batang tubuhku dari bermaksiat kepada Allah. Kemudian nomor 9, adab-adab mempersiapkan diri untuk sembahyang. Apa yang harus kita persiapkan diri ini? Untuk mendirikan salat, untuk berjumpa dengan Allah Azza wa Jalla. Ini insya Allah akan kita bicarakan pada pertemuan yang akan datang. Wallahu a'lam bishawab. Faya ayyuharajuna minhu syafa'atan sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Faya ayyuhal mushtaquna ila ru'yati jamalih sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.